vida me hace renegar mi mamá, no sé por qué. Se hace enferma. Ni siquiera me apoyan. Todo yo, todo yo. Ayúdame. No molesten. Ya vamos a mal. Estoy alistando para ir a mi trabajo. Todo el vida con el mamá. Claro pues, si no trabajo, ¿quién va a este? ¿Quién va a atender? ¿Quién va a dar comida? Yo todo. Pero mami, Estoy peinando. Ya no puedo, Ya, deja de molestar, Oliver. Siquiera ayúdame. ¿Acaso tú traes plata? Tú todo el tiempo paras jugando. Pareces niño de 5 años. Entonces sirve para eso, pues, ¿no? Yo traigo a la casa plata. Te doy comida, todo. Por eso, atiende, pues. Es que ya me voy a ir a mi trabajo. No molesten, ya. Es mala, mi abuelita le gritas, mala. Ya, atiende, pues. Siempre todavía mala, ¿Tú trabajas? ¿Con qué cara me hablas? No molesten, ¿ya? Si quieres sirve para eso, pues. Hermana, total. Hermana, total, hala. Mamayta hala atendiysiwan, ñuqalla mana ñuqa qatiy imaynay kan mamay. Mana hermana. Ñuqalla sintini mamayta, ñuqalla. Mana qati mamay wañukunmanpas. Oliver, amaña peleañachu hermanaykiwan. Hermana, hermana hala. Ni siquiera kan markatik yanapay yanapaykuwanchikchu. Wañukusqañam amaña peleachichu. Wañunay munanichu. Wañukusqaña. Mana chayna. Mana hala. Ya mitikuwanchikchu. Ama peleankichu. Bueno, mamay. Wak hermana total. Mamay, mana ñuqa wañunayta munanichu. Imaynata rurasayqa ñuqaqa mana. Si mamay, apasayki napa tío Santospata, hampirachimusayki. Amaña peleaña. Mana mamay. Wañukusqaña ñuqa. Mana ñuqa hampichimusayki mamay, imata ruraspaypas hampichimusayki mana. Mana ñuqa wañunayta munanichu. Ya killas hermanaypas mana mitikunchu. Ñuqa hampichimusayki ya mamay. Tío Santos hampichimusayki. Wañukusqaña. Mamay, ama chaynakunata pinsaychu. Ama chaynaychu. Ya mamay, ya hampichimusayki ya. Ya, ama preocupakunkichu ya. Esta era la vecina. Ahí está. Hola, Nina. Hola, Nina, ¿cómo estás? ¿Dónde están yendo? Estamos yendo a tu Estamos casa. visitando. Ah, ¿sí? ¿Por qué? Dice, tu mamá está mal. Estamos viniendo a visitarle, No, Nina. mi mamá está bien. Nos ha contado que para ir hoy día a visitarlo está mal, para apoyarlo al menos con algo. No, mi mamá está bien. ¿Quién te ha dicho eso? No, dice está mal. Dinos la verdad, pues. No, dice mi está mamá grave. está bien. ¿Sí? Entonces, ¿cómo van a hablar? En el pueblo están diciendo que está mal. Están hablando la gente, está mal su No, mamá por de gusto Nina. habla la gente, no sé. No seas así, tu madre es... No sé, ¿qué te importa a ustedes? No, porque yo ya no tengo mi Ese mi mamá madre, está por ganando eso. la hora. Yo trabajo en municipalidad. Es que en partes vagos, váyanse ya. Una vez, hasta ¿acaso una vez te he vida? visto empujar a tu mamá. ¿Cómo le No. vas a tratar así? Eso No, no loco, lo hagas. ya, ¿a ti qué te importa? Váyanse, partes vagos. Ah, Ah, su pobre vecino. ¿Cómo estará mi vecino? Tenemos que llegarlo a visitarla. Al menos todo hay que apoyarlo con malcriado algo. nomás, todavía se pasa. Pobre Así ya son cuando trabajan en la municipalidad. Todo Yo a mi sobra. mamita lo trataría porque ahorita no está viva ya. Sí, pues Si estaría es que viva, estaría yo aquí, le así. trataría bien, le atendería, le llevaría a comer. Eulogio, hay que llegar a trabajar Sí, ya. vamos, hay que ir ya, hay Por que ir a gusto ya trabajar. hemos discutido. Vamos ya. Ay, intipa, intipachik ruwananqa chinkaykuchkan rato chaylla. Ay, kunan punchaw llumpa llumpayta llankaramun hoy. Ay. Kayna mana para kaptinqa para pasakutinqa pastochakunapas chakirunqa ratucha. Kayna llanlla llanlla kachkaspa caray. Tío Santos. Oy. Ima ima imanantaq? Mamacha, kay vecinollaqa imanartaq chaki mastayka vecinollatan. Imanarullantaq? Haynipa ana ñaqa ñaqalla tupani nawan. Ninachaw hinatinqa allin kachkan mamay niwantaq. Chay hermana total nam mitikuwankuchu ñuqaykuman tío. Allinchu kachkanki mami? Allinchu kachkanki? Malchu kachkanki? Uy, ñuqaqa allinñachi kachkan. Ninimiki ñaqa ninachaw tupatiyqa payqa niwanmi. Allinllam tío kachkan mamayqa. Pasakun uraytam yanta pallaq niwanraqtaq qampas. Nispa riki mitikuwankuchu nispa. Hina llullakuruchiki. Imaykita sientinki mami? Wiksaykita? Yachanichum ñuqaqa riki chayna yantam yantaman pasan niwaptin allin yachakakuchkariki nini. Uy, hayninpaq uyarini kayta chiqapchu imayna. Mana kaptikis pay mamaykita tanqayku. Mami chiqaptachu chaynasunki? Chaynampas payqa mana mitikunchu kay llaqapas runawta suynanpaqqa. Qala mitikunchu ñuqallan mana ñuqata imayna mamay kanman wañukunmanpas Chay ninachata uy manam yachaykurani ñuqa creeranimiki chay yanqachik runaqa rima nispa niwanmi hayninpa chay tayta Leonciopa maqtikunmi niwan tío Santos wak ninachaqa mala malam kasa mamantam tanqaykun wan unquchkaptin amikiñam kunkay kuchukamañam amiruyki wañuwaqpas vieja nispansi tanqaykusa. Chaynapas tío chay Chayna surankichu mami? Chayna. Chay chay hermana total tío. Pobrecito, mami, ñuqam hampirsayki mama. Yachanichu ñuqa haku kay wasiman yaykusunchik, yayku, yaykusun. Ay, tío. Ukupiñ, ukupiñ. Juraykuna kachkan chay juraykuna. Ay, way. Ay, wiksanchik nanachka. Mami, apamuy chay Ya. Ay, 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 mami, ay, ay. Purimun hamsun. Buenos días, Santos. Nina, buenas tardes. Allinñachu Nina? Allinñami, tío. Saparamunkiña? Ajá, tío. Ah, ya. Imaynam kachkan municipio? Allinñami, tío. Imaynam kachkan alcalde? Allinñam kaymanpas, tío. Alcaldeqa vistakamunñachu campañapiqa sapa punchaw hinallañam wasiypipas kara. Ah, trabajo, trabajo kachkan, tío. Allinñachu kachkan riki? Mamayki allinñachu kachkan? Allinñami kachkan, tío. Pero pachamanta chulawachkan, ñam llantaman rirusqa. Ah, niwachkaranki, oh? Ajá, tío. Ah. Allillanchu kachkan, tío. Imataña ruwan nisqa cosaskunata. Imataña pachamanta lavakuchkan. Oy, Nina. Tío. Wañuq runam kanchik. Qampas wawachay kanqa, oh? Ajá, tío. Llank'apachakuchwan riki paypaqsi riki, oh? Ah, kachkan, tío. Allin, allin, llank'apachakuynikiqa allin, ma. Chay pasasqa hora, tío. Papelkuna llenanaymi kachkan municipalmanta. Am documentokuna ruranay kachkan? Ajá, tío. Allin, mami, kayta uyarichaykuy, mana richkaspayki. Mami, karam ñuqapas mamay riki, lliwmi riki mamanchik, mamayuq, papayuq kanchik. Ajá, tío. Kayta nisqayki. Ichay valesunkimanpas uyariykuy. Maqta kayniypi, musuq kayniypi, llumpay malcriado karani ñuqapas. Mana kasukuq, riki mamayta waqachiq kani. Wañunmanpas nispaymi niq kani. Wañukutinña mami, falta, falta karuwan. Hinaptinmi ñuqa nini. Kunanpas niniraqmi. Manachu kay kaypi kanman mamay, mas karu llaqtapi yachanman. Chayarimanchik mas chakiwanñapas mana qullqi kaptin. Hinaspaychik mikurachimunman allinta. Huknin alpakayta huknin llamayta rantikuspaypas sumaq sumaqta pachantapas ruraykapuyman. Hinaspaychiki kusisata qawayman. Pero mana atiniñachu hanaq pachapiñachi kachkan nispaymi waqapakuni oy. Chaymi ñuqa niki kayta nina. Manam chiqnikuspaychu nini. Ama mamaya waqachiychu mamaykita. Ima mamata waqachimunchu tío. Chayta nisaq tío. Mamay allin kachkan tío. Uyarikuy nina. Ama. Ay tío, ripunay. Chaynaña kachkan. Ya uyariway nina ñuqa allinllatam nichkayki. Ay, tío. Ya, nina uyariykuway. Mamaykiqa mamanchikqa hukchalla, manam iskaychu. Ya? Kaqaya, justo kunan punchaw dianmiki, Día de la Madre. Ajá, tío. Rispayki, abrazayki mami. Manam ñuqataqa llullapankimanchu. Ñuqaqa manam chisi warmachu kani. Yachaykina machu, señor ñuqa kakuni, ama llullapaychu mami. Hayninpapas waqaychaqaya, tanqaykusanki, unqusqata, kaqay kunan aparamunña. O hermanochayki Oliver aparamunña, hampirullani, chaqay tumpata sanuyaykuspa kutirullan. Malmi payqa kachkan, ñuqa yachanichu ñaq timpani llullakuykuwanki, yanta payaqmi pasan nispa, hinataq payqa wañullachkanñataq. Antes Oliver aparamuwasqa, amam llullakunkichu mami. Ñuqaqa chaytaqa llumpa llumpaytam chiqnini chay llullakuntaqa, ama llullakunkichu. Allinmi llank'apachakuchkan consejopi, hinaspayki rantiykapi kay kawsaqllanpi pachachantapas, mas imallatapas mikhuruchi, mas wallpa kankallatapas mikhuruchiyki, kusisqa huñunakuspayki, qantapas mami chaynasunkim warmachayki, chayna kaptikiqa kay pachaqa muyuqlla. Chaymi castellanopi rinku, ninku el mundo da vueltas, ninku riki, chaytamiki. ¿Ah? Así como tú estás tratando, igual te van a tratar. Chaynatam ninku riki. Chaynatam nichkayki qanta riki. Mana mamay maltaqa pasachinaykichu mamaykitaqa kuyay mami. Gracias, pay kaptinmi qan kawsachkanki riki. Pay kaptinmi qan kaypi sayachkanki, llank'apakuchkanki, imapas kawsayniyuq kachkanki. Mana pay kaptinqa manam kawaqchu. Ichapas pantarullarapas payqa riki imapipas malpipas yatiq mamay huk nispa resentido y sunquykipi de repente chaywan qanqa pampachayta munanki nispayki chiqnipakuspayki yanqa aburrikuspayki mana mamay qampas payayankim huk punchaw payayankim ha suquyanqam chukchayki ha uyaykim sipuyanqa kallpaykim kanqañachu manañam tulluykipas allinqañachu chay uchku purus ninkuchum chaywanmi qampas sufrinki katkatatanqam kay makiykikunapas manañam puriyta atinkichu tawnatañam necesitanki chaypaqmi chay tawnanchikmi churinchik wawanchik chaypaqmi wawayki qampa kachkanki chay wawaykim aysakachisunki pero sichum qan malta tratanki mamaykita wawaykipas chaynatam tratasunki o quizá peortaraqpas chaynatam mamanchita taytanchitaqa tratana mana mamanchitachu ni taytanchitachu chaqay nichkayki huk kaqninta machuyanki qampas payayanki qampas. Manaña chaynaq kasanichu imanaptinchik rabiakuni nishuta chayna contestay. Ama chaynankichu mami, ya? Manaña tío, gracias tío. Ama chaynankichu. Mamanchikqa hukchallam. Ya mamá? Ya tío. Ya no karamuchu kunan día de la madre. Ya no karamuchu. Miski miskita imallatapas kaqta. Ya, tío. Ya. Gracias tío Santos, gracias. Ya, corre, corre, mami, corre. Imaya kay jovenkuna. Mana machuyaqchu, mana payaqchu kanku paykuna imaynaya. Huk punchawña paykunapi riki suquyanqa, sipuyanqa uyanpas. Mana kallpayuq kanqaku. Toda la vidachu joven paykuna karanqaku. Hinaspanku papanta mamanta mana respetayta yachankuchu.